Sei tingzin kaganv gaymei khou, aniu Ravguangc ta kalum khang guang kaduailouna bam gaymei, lungning kathuicna khou Ravguangc tuang Bumaengh ruina kachuloumei sw diu twmei salou ni e. Aniu lu taw hei, Pouring Sui ruina swan kamei khou tei, Ravguangc ruina guang a, nang lungning khou katuang pary hylou khang, nang khou, nang lungning khou bam nai de cho twna, hei tuang lu tw ruina kumna thanna bammei tuang e. Kumna Christmas tuang kaganv khou hei, aniu tuang lungning khou, aniu Khrista puatlou khang, aniu tuang kaikhunc khou Khrista puatloumei ta tei aniu laaloumei tuang, aniu ningtow lana, laalou kathan lana, tii kaluan thaumei tuang Bumaengh tuang panty khou mbuna ntipna bammei tuang kaganv e twna kumna laalou the. Asei hei, aniu rui makumh chamh khang naina bammei tuang topic hei Bumaengh padikna Zekaria ravmun dinhmei tu e. Luk kalang 1 tuang karian 67 khou ruina 79 phauh ta the. Mi tuang Bible bam hei The Benedictus twna ni kumna sa e. Kalam thu, mi hei Zekaria ruina, amuh Zekaria ruina Ravguangc ta thuanna suanmei tuang ramh mak ge thei, dinhmei tuang ravmun tibi zaeng ruina, mi hei The Benedictus twna Ravguangc tuang thuanmei khou ni kumna sa e. Kumna mi tuang hei, sei hei aniu khum ngai na guangmei khou ganvsw ganvthau nunc home coming tuang group ni the, pui nunc ni the, chabuan nunc ni the, pu nunc ni the, kakhang kakhang lu hei kumna asei hei, kalanv hei kumna kadaw bam gay khang the twna kumna ning e. Kumna lu hei Christmas ganv khou mpeyna kha nthukmei tuang the twna kumna chak palou e. Asei hei aniu khang kathay khanglouna bammei hei ni Zekaria lu twna ni kumna aniu ruina thaynana bammei tuang bam e. Mi hei Bumaengh paan ruina neihlana swan kamei tuang lu e, Ravguangc ta thuanc kuna swan kamei tuang lu e. Mi hei lu e. Tiki nchumhna twmei tuang, icham chammei tuang, nchumhnamei tuang lu ramh makmei tiki mi hei celebration kazauh e. Khatni prophetic swmei tuang kazauh e. Celebration, neihlamei tuang khum ngai hei tuang lu khou hei kazauh e. Tabui zaeng cho tiki, kapu kapouc dau ruina riatloumei, muhzwng dau ruina riatloumei ta tei, tii guang tanglou nimei khang ta, tii thuilou punimei khang ta, neihlana celebration, neihlana suanmei tuang lu. Khatni mi hei tabui zaeng ruina ravmun dinhmei twna bam tuang cho tw tiki, guang mak ge tiki guang punimei khang ta, tanbauhmei, guloumeipu, lungc guang nimei tei kaundauhmei tuang lu e. Heikum twna mi hei ravmun dinhmei twna ni kumna sana bammei tuang e. Asei hei aniu Zekaria twna bammei, ramh mak ge thei, ravmun dinhmeipu tw bammei kiu thow si cho. Ramh mak ge thei kamei ruina Zekaria lu twna aniu ruina sana bammei kiu, hei tuang lu hei tabui tuang ruina, thowduak ruina, ramh mak ge thei tabui tuang lwnlung ruina ti katiulou twna, kamei hei tuang hei Bumaengh padikna swanna bammei tuang cho twmei hei aniu katina pary luan tei zauc cham khou, Zekaria hei thow cho twmei ganv khou aniu ruina Luk kalang 1 tuang khou ruina kumna pa gu ri thei, aniu how e, kamei hei amuh akhat khwan e. Kumna kamei hei Abija riangluaimei e. Kamei hei Abija twna khou hei Bible khou hylouna bammei hei, kapu kapouc nunc tuang zanc ramh mak ge tiki thu, amuh nunc ti hei kalang kalang division khang suina padeih khang kumna khai palou e. Kumna Abija tuang division hei tuang group khou tei kamei kazauhmei twna Abija kaengmei, ramh mak ge thei Abija riangluaimei twna sapui tuang e. Hei amuh hei kamei kanow khang Elizabeth twna kawmeipui ta kumna laa the. Elizabeth hei thow cho twmei ganv khou Aaron kai lu akhat the. Kumna kamei hei ta laa the. Aniu tuang kaganv khou sai the, katuang nowkaw hei pastor akhat ruina, pastor na ti hei kanow khang laa dammei kumhmei tuang the. Hei tuang Zekaria khatni Elizabeth tuang kariang hei. Kumna bammei lungc khou mi nei ti hei kumna salou bo tiki Bible ruina saloumei hei, Mi kaina pu nei hei, Poubauhmei tuang latdanv khou khatni kariak khou hei hiaksuimei swna lungc a bam khwan e twmei kumna, kanei tuang lam khou, ravchaptatmei tuang panty khou, hiaksuimei tuang panty khou lungc a bammei tuang lam khou ta kumna hylou e. Tiki kanei hei tampy swna kumna lungc a bam khwan sini, kanei hei na maek khwan the. Kalam thu tabui zaeng cho Elizabeth hei na kampei khwan e twna kumna salou the. Tingkum hei ni kanei hei ramhbiu lungc guang the, tingkum hei ni gaisi the, ganvthauh guang khwan the twna kumna kanei tuang lam khou kumna hylou e. Zaekna khat hei amuh swlapui zaeng ruina katuang duty ta lana, kathau ta lana kamei ravkai khou agau nteina ravkai lungc khou kamei hei katuang kataanv kathau ta lapui zaeng ruina ravkai lungc khou agau ta ntei lana rav kalum khang swna bam khwan e. Meic nunc ta ruina kapaeng theng, ravkai paeng theng kalumna kumna bam khwan the. Heikumhmei tuang kaganv khou tei tingkauh tuang baanchara ruina kakhou kumna keyna lianlou the. Lianlouna kakhou sa the, Ping riu, nang rui neymei tei chulou the. Nang now Elizabeth na kampei tei na nai puni the, mpouh puanc puni, kumna kazanc John twna kaw nina e twna baanchara ta ruina kumna kadilou the. Heikumhmei tuang experience hei, charyn simei tuang ping ni ping biu rap tina re twna kumna chaklou e. Bible khou aniu zaucpui ganv khou maansei na ti hei baanchara kumhmei ruina kachu nimei angelic beings ram the, tingkauh thangc ruina maansei ti hei kachumei ganv khou hei kadai swna baanchara nunc mi hei kaniw rui sa reymei hei ping riu twmei hei sa rey rap rap e. Mi hei sa ni sa biu tei na re twna kumna chaklou e. Aniu maansei na hei ramh kaluangmei tuang, zingbangc chaeng kummei, tingthim ganv keymei ganv khou tingpalikmei ta sini aniu kumna how tan tan bam tuang de tiki aniu khou ping de. Bengla hei ni aniu kumna ping a, aniu chiksinna kumna ntak rak a heikumhmei tuang ganv khou sw de. Aniu khou kaluangmei nai de. Aniu ruina howna bammei ta sini, hei hei bengla the, bengla heikum e twmei ta thayna thayna aniu bammei sini, aniu ariumei ganv khou kaluangmei pingmei kumna pat ri ta thu aniu kandih khou how zat zat makmei tuang, ngak sak sakmei tuang, tingkauh thangc ruina aniu khang lianlou nimei twmei ramh khat kathan keymei ganv khou aniu khou pingmei twmei hei ramh khat tabui sw ni twmei ngak sak sakmei thu kumna pat tina re twmei hei chaklou e. Kum twna baanchara nunc ruina maansei nunc tei hei kachu nimei ganv khou lauziu, lauziu gaenghmei nunc ta ni the, khou hei Zekaria ta ni the. Ping riu twmei hei kumna salouna, hei tukumhmei tuang experience hei mpeyna kha nthuk kanmei tuang heavenly swmei tuang experience re kumna Zekaria hei kamei kumna ariu kan the. Hei kai tuang kaikhunc hei zaucpui ganv khou amuh tuang kaikhunc khatni kaikhwang khou ruina lungc a bam khwan sini, hei tuang society khou kadai swna na puat makmei pui nunc, na kampei nunc ti hei asei daw nganvna aniu tuang society khou nganvna social stigma twmei hei kumna nai de. Hei daw ta thu kaniw tuang lwmmei khou khatni kaniw tuang tradition khou na maekmei nunc, na kampei nunc ti hei siang phangmei nunc rap mak ge thei, meic ruina how makmei khou paap ta lammei nunc tina re twna ni kumna chak nga kaniw ruina sa mak sini howmei ganv khou heikumhmei tuang mikzau mikphaeng ta ruina kumna phaeng bam khwan e. Elizabeth hei Levites kaikhwang khou ruina guangmei de tiki thu kamei hei na maek ti pi zaeng ruina kamei hei ni zak nga lung e twmei tei kahu thangc aniu pa khou rui thei how puni. Heikumhmei tuang lulung khou kumna lungc a bammei khou baanchara ta ruina keyna kanei khou hei tuang revelation thukmei hei kumna swlou the. Baanchara ta ruina kadiloumei khou tei Zekaria ruina akumhna mundaw kan cho, ramhmei khat tei katuang reaction hei kumh kan cho twmei tei zaucpui ganv khou Kamei hei amuh bam khwan sini. Khatni Bible ruina khou hei kamei Ravguangc tuang latdanv khou, khatni kariak latdanv khou, kamei hiaksuimei swna tatna bam e tw bam khwan sini. Kakhou lwmmei khou tei, kakhou guang tang makmei asaekc hei kumna how e. Kamei ruina, baanchara ruina, nang ruina, huayneyna bammei tei, nang tuang ravsuai tei, nang neyna bammei tei chulou the, twna samei phauh khou hei, kamei hei kakhou lwm guang tang ngam makmei kumna nai kan the. Kalam thu, maanseina swna, zauhpui ganv khou, ganv sw ganv thau tuang panty kaimei ganv khou, akumhna, ngana heikumhmei tuang kaganv khou nai dat nina twmei tuang question hei, kamei hei ni kumna pat kan e. Hei tuang khou hei, kamei ruina, lwm makpui zaeng ruina kakhang, hei tuang taanv phi swna, kakhang hei, khatni hei tuang dandi swna, lwm makmei tuang khang swna, baanchara ruina, Gabriel ruina, kamei katuang lat kabalei hei thinglou kamei ta aniu kumna how the. Mi hei Zekaria tuang response khou rui ta ni aniu hei, katitna aniu tuang panty khou ni chaklou nuh, para laatow nuh puni twna kumna ning e. Aniu hei huayney, huayney, huayney e. Huayneymei tuang lam hei mpeyna kha aniu neymei azuh hei Ravguangc khou kumna nei e. Tiki aniu ruina ningmei tuang time period hei lungc khou phang pung the twna aniu ruina huayneyna machunmei lungc khou heikumhmei tuang kaganv khou twmei khou maanseina khou hei aniu khou bahap akhat machun thu kumna nai e. Hei tuang paeng khou ta aniu khou tiiloumei ganv khou ramh the, tiilou puni twmei ganv khou hei aniu ni aniu tuang ravsuai tei hei kumna lwmsi dat ra ramei tuang hei aniu ni pat bam tu ni twmei hei ni aniu para laa nuh khang e twna ning e. Mpeyna kha charuangc khou chakhwang swlou nuhmei amuh akhat swna bam khwan sini, kamei rui hiaksuimei, Ravguangc ruina heikum o, heikum riu twmei tuang latdanv kaguay ta piu suina bam khwan sini, kamei katuang lwmmei khou tei nsuanmei kumna lungc ariu kan e. Aniu hei ni katuang ravsuai ta nganvna kamei hei kalwmsi dat the. Heikumhmei ganv khou kakhang hei tuang taanv phi swna katuang lwmsimei khou tei kakhang kabalei thinglou kamei ta ni kumna laatow kan tuang the. Kamei lat sa dat ngam makmei tuang tei kamei kumna Zekaria khou hei kumna guang kan the. Elizabeth ruina na bammei ganv tangcna mpouh hei kumna puanclou chang the. Zaeng tachat tangcna giruapmei tuang tingmik nunc tei zanc phuak khang twna meic guayna kakai, ganv sw ganv thau ning ringluai guay ni the, guang kaduaina bam la khang gay the. Heikumhmei ganv khou tei na zanc hei tabui phuak la khou to, kapu zanc laa la khou twna lam patmei ganv khou Elizabeth ruina kamei, he, ngana zanc hei John twna kau nina de twna kumna kamei rui sa kan the. Elizabeth tuang, Elizabeth ruina mi hei sa patna bammei hei ntumei bam khwan sini kamei rui sa patna bammei hei pu swmei ramh mak ge the, kaikhunc khou, kaikhunc pou swna bammei Zekaria ruina kamei lat sa thay mak bam tipui zaeng ruina Elizabeth tuang lat sa hei kumna Bible khou hei record swlou rey tuang e twmei hei kumna study sw patmei tuang nai. Kumna heikumhmei ganv khou meic nunc ta ruina, hei, nang kaikhwang khou heikumhmei tuang zanc thu mak ge cho twna kumna than patmei tuang hei kumna nailou kan the. Zanc phuakmei tuang luan khou hei, Jihudimei tuang riak le aniu tuang ni katitna kha nchammei twna ni twmei hei kumna chak patloumei tuang nai. Asei daw thu aniu zanc hei pang phuak phuak the, aniu maansei ni gei pat twna tiki rey khou thu aniu maansei zanc hamei yang hamei liu tu e tha, kazanc chu khou rui sini, o, kum the hei kai zanc thi ke twmei hei ganv sw ganv thau nunc kumna thayna bam khwan e. Jihudimei nunc ni kaniw zanc phuakmei hei, kaniw pupouc tuang zanc hei kumna phuak kaluan kaluanna kumna guang tina John twmei zanc phuak la khou twmei ganv khou akumhna hei thu akai lungc guangmei tuang lineage khou, lungc guangmei tuang luan khou, ringluai khou heikumhmei tuang zanc mak ki akumhna phuak nina twmei khou Zekaria khou zingrih pat dana than datmei ganv khou, hi pak, laguang o twna kamei ruina neimei ganv khou, laguangmei ganv khou, John twna kau nina de twna kamei ruina kumna kazanc hei John e, kau nina de twna mi ramh mak khe tiki, John e, kazanc hei John di the twmei tuang hei kumna Ravguangc ruina khatni baanchara ruina dincloumei khou tei hei nungc ta ruina kazanc hei John di the twmei naimei tei Zekaria kamei thu kumna laalou the. Mi ding khou tei kamei ruina lat sa pat dat ngam lana sa pat dat kan the. Meic nunc ruina ngak sak sakna kumna bam khwan e kumna mi hei Zekaria tuang lwnlung kummei ni chakloumei ganv khou kamei ruina neihlana kaluan thauna hei tuang bumaengh padikna kamei ruina Ravguangc ta thuanc biu tina re twna sak patmei tuang nai. Aniu hei puan parap tu khou ruina lat sa thay mak nga, aniu lat pa ngam nga, aniu khwan pa ngam mak nga bammei nunc thu kumna puan parap tu khou ruina lat sa thaymei tuang mahau ta kaniw gaymei ta bap tow tei mak nga. Hei tei kaniw ruina sa thay ni bam khwan sini, hei tuang ram gay tei kaniw ruina bap towlou tei mak nga, kaniw khou thay tak chang mak ge tiki thu, tingkum hei zu kan sw kan thau phau tuang panty khou kamei lungc guang lana, lat sa thayna, charuangc khou lat sana dincna kumna guang nganv lana, lat sa thay mak rap twmei khou hei aman makmei tuang azuh hei azuh kam guang bam kan bo twmei kumna sak patmei tuang nai e. Tat thay, tat thayna, tat thay mak rap twmei ganv khou guang tang makmei, meic ning sumhmei tuang hei mpeyna kha kumna guang bam kan de twna kumna ning e. Aniu khou ni kumna mpeyna kha how the. Aniu khou stroke swloumei kumhmei patient nunc kumhmei hei mpeyna kha kaniw ruina tat thayna tat gayna pak nga bammei ta, hei tuang luan khou ta kumna lungc guangmei tuang habit khou tei kading khou ruina tat thay mak rap twmei ganv khou kaniw ruina ramh khat, stroke khou ruina lat sa pat dat ngam makmei nunc kumhmei hei kaniw rui thay thu thay tiki sa pat ngam mak twmei khou kaniw khou ning sumhmei pian makmei tei ni heikumhmei tei hei kumna nai e. Kumna tiki thu Ravguangc ruina Zekaria ta heikumhmei tuang khou rihlou dammei ganv khou kakhang zu zumei tei phang kan e twmei ta re. Kumna sei hei, hei tuang khou Zekaria khou taanv dai talouna bammei hei aniu khou ni ryanrana bammei, stroke swlou khou ruina patient azuh hei ni aniu khou kumna naina bammei tuang e. Kaniw guay khatni kaniw ruina charuangc ta ni bam khwan sini ta tang ngam mak nga kaniw ruina sa ni sini sa ngam mak nga kaniw ravkai guang ni sini guang ngam mak nga phone khou rui tabui khou rui live khou rui nking lana bammei nunc mpeyna kha nai e. Kaniw guay ta ni asei hei Zekaria ti hei Ravguangc na kabalei rihlou kamei ta kumna kaniw ti hei ni rihloumei sw diu twmei hei ni huayneymei lev kazauh lana kumna kau palou nimei tuang e. Kumna heikumhmei tuang ram neihla neihlana kamei hei hei tuang tau sana bammei the Benedictus ramh mak ge thei, bumaengh padikna Zekaria ruina ravmun ditmei twmei hei heikumhmei tuang thouduak ruina kata katiulou twna heikumna patmei tuang e twmei hei na heikumna salou nimei tuang e. Kumna kamei ruina Zekaria ruina amu Zekaria ruina kamei ruina kau ndauh kamei khou tei katuang lu khou tei mpeyna kha kalam mpeyna thukmei tuang azuh nai the tiki kanei kathumh mak kha kumna zauc cham khou reymei khou katuang lu tuang content tei Ravguangc ta thuanc kumei, thuanc kumei ki tabui zaeng cho tiki kala sa kamei ta kumna kabangc David kai khou ruina kumna guloumeipu, tanbauhmei kanloumeipu tiilou the twna kumna karian rik charukna chakiu khou tei aniu zauc e thei kumna how the. Kumna guloumeipu puan guang nimei tuang thanmei muhzwng azuh khou ruina tingkum hei zu, hei zu, hei zu machutna guangmei, rikunna guangmei tei sei thu guang tang puni the twmei khou tei kamei ruina neihlana ditmei khatni muhzwng ruina dinclouna bammei tei guang thuihmei tuang fulfillment hei ti hei kamei hei katuang lu khou kumna panlou e. Kumna nthukmei khat da ruina John, John kana kakhou ruina lungc guang nimei John, aniu ruina John the Baptist twna sana bammei hei mi lungc guang nimei tuang lam khou ta ni kamei neihlana kana ruina John ruina chaeng huna Poubauhmei Ravguangc guang nimei khang tei chaeng chamdanv puni the twmei khang tei kana hei heikumhmei tuang thukmei tuang taanv Ravguangc khang Poubauhmei khang chaeng chamdanv puni the twmei ta kamei neihlana suanmei lu ni sw e. Kamei hei amuhna mpouh swna lungc guang e kumna kati hei, John tei hei, kauh liangmeipu muhzwng twna kauh pat e twna kumna salou e. Mi khou hei John tuang ministry, aniu kamei ruina lungc thau ta kamei tuang duan khou tei John ruina ni, kamei ruina salou kamei tuang statement nai, John 3 tuang karian 30 khou tei zauc e thei, Poubauhmei Jisu lam khou kamei sana, kamei thu mbu thau, kamei thu mbu thau khang e tiki, ai thu kei khang e twna kumna salou e. He must increase, but I must decrease. Hei hei mpeyna kha profound swmei tuang statement swna ministry khou piuna bammei tuang e. Mi hei kamei taanv taanc thau mak khou rui sini, kamei puanc guang nimei tuang luan khou rui sini, katuang statement hei ni mi hei guang tang thuina bammei tuang the. Kamei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina kauh liangmeipu nac mpouh swna lungc guang e. John ruina kamei lungc guangmei ruina kauh liangmeipu muhzwng swna kamei hei kumna lungc guang the kumna. Kamei ruina chaeng chamdanvna guang nimei tei, kamei ruina Poubauhmei Jisu Khrista hang suang sini hu kasuangna kamei hei kandih khou lungc guangmei luan khou ni the, kumna lungc guang the. John the Baptist ti hei Jisu Khrista ruina ni katuang kamei ruina Jisu Khrista ruina comment thukmei tiilou e. John the Baptist ti hei ntumei ruina puanhmei pang khou, ramh mak ge thei ntumei napuan pang khou John suang daihmei mak ge twna Poubauhmei Jisu Khrista ruina kumna kata ni kumna zay kauh thalou dammei tuang e. Kumna heikumhmei pungpu John kumhmei tuang lungc guang nimei tei, akhou ruina lungc guang puni ding thini twmei tei neihlamei tei, pu akhat swna neihlamei tei, kamei ruina hei tuang khou kau ndauh kan tuang e. Kathumhmei khou, Jisu Khrista khalou khang guang e. The helper has come. Mi hei the. Aniu rana, aniu ta kanda ngam makmei tuang lulung khou lungc bammei ganv khou, aniu tuang lulung hei dui alip bammei ganv khat pu ruina, dui alip chamh bammei ganv khat tei kanlou ni bam khwan sini kanlou ngam makmei kumna, paap tuang zei khou tei, alip khiam ma bam khou tei, asei thu kanloumeipu hei guang the. The helper has come. Hei the Christmas tuang message aniu khang neihla daihmei kiu. Kumna mi tuang neihla daihmei hei Zekaria tuang lu asei hei, pakai kamei tuang Bible bam tiilouna bammei tuang kalang khou tei aniu kumna how the. Kumna neihlamei tuang lu the mi hei Christmas tuang Advent tuang lu the. Guang nimei ta tei madanhmei khatni guang nimei tei tei neihlana, kauna, swanna bammei tuang lu the kumna. Heikumhmei tuang mpeyna kaman kung kamei tuang, thuk kamei tuang lu hei kumna Bible khou record swlouna bammei tuang the. Christmas tu the aniu khou, Christmas tuang pary khou kumna lu azuh naimei lungc khou baanchara lu ni nai e, kumna Mary lu ni kumna aniu nai the. Kumlana lu hei kumna naimei nungc khou tei Simeon lu ni kumna naina bam e, kumna mi hei Zekaria, amuh Zekaria tuang lu hei asei hei naina hylouna bammei tuang, Poubauhmei lungc guang nimei tuang lam, John the Baptist ruina ni chaeng hu lana kamei ruina taanc bam nimei tuang lam dinc kasuakloumei tuang mi hei luna swna bam khwan sini, bumaengh padikna patmei tuang latkaeng swna aniu khang dincloumei tuang hei tuang lat bam the twmei hei kumna lamlou dat nimei tuang the. Asei hei John the Baptist tuang ministry kummei hei, tau thu Poubauhmei Jisu Khrista lungc guang tang thena, John the Baptist tuang ministry kummei hei aniu khang kathuk hei nai dat ramh mak khe, ramh mak the, kage nai dat ramh mak khe twna aniu kumna ning bam tw ni twmei hei ni kumna question akhat de re. John the Baptist tuang ministry, lunghlaic khang preaching swmei tuang ministry hei, ntau ntau hei ni aniu khang thukliangmei tuang ministry swna bam e. Jisu Khrista guang makmei ganv khou rui kamei dincna bam khwan sini, hei tuang taanv hei aniu taanv suk dat khang aniu tuang thau the twmei hei kumna naina bam e. Kalam aniu khang hei bu layna, John the Baptist tuang ministry kaganv khou ta thu, kamei ruina Jisu Khrista theiclou kamei khatni aniu khang latding than ram the New Covenant hei tuang hei khatni Bumaengh Nthanmei bun paloumei ta tei kamei how kan mak ge John the Baptist. Tiki aniu khang zuk khang thu, hei kaguay tei taanc thuy pat khang, hei tuang preaching khang taanc thuy pat khang aniu khang tiilou the. Jisu Khrista puanc guang nimei khang tei John the Baptist ruina, kamei ruina preaching swna mpeyna khat taanc kan e. Mi tuang taanv tei aniu taanc suk dat khang kage nai e twmei tabui zaeng cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista hei guang dat puni di he. Guang dat nimei hei John the Baptist ganv khou ta thu Poubauhmei Jisu Khrista hei Bethlehem khou puan khang guang puni tiki, aniu ruina preaching sw dat nimei thu, Jisu Khrista guang dat nimei thu Bethlehem khou pualou dat khang ramh mak khe tiki, tingkauh thangc ruina kamei ta kamei ta kumna guang dat lana, kamei latzan sw khang guang dat puni the. Hei zaeng ruina hei tuang latzan khang khou tu ruina duak khang tei aniu lungning khou kadanmei naina hei tuang preaching aniu hei bu layna tagut khang nai the. Kumna asei hei aniu mission, mission, mission twna aniu church kathuih khou louna bammei, ministry kathuih khou louna taanna bammei mi hei the. Kumna aniu ruina mi ti hei soul winning twna ni ka aniu kumna sana bam the. Hei tuang taanv khou hei bu layna aniu taanna bam khang nai e, kumna machuanglouna bam khang nai e twmei ta ni asei hei katinna kumna sa tawlou dat nimei tuang the. Chuloumei kathuih khou Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni tigayloumei kumna laatowmei sw kan diu. Shalom.